Ngapain ngajak Devi? Gak ah. Ya kalau misalnya vendor minta dijelasin teknik kayak Bu Ratna kemarin gimana? Emang ngerti? Makanya kita butuh Devi. Maaf, Mbak. Saya jadi ikut apa enggak? Enggak. Ikut. Poppy boleh ikut nggak? Nggak. Macam ketelan karet. Kenapa sih, Mak? Kayak lagi ngeliat Brad Pitt aja. Dul, hidup kan emangnya udah bread ya. Jadi badannya harus fit. Fit. Kenalkan, Ucok, abangnya Binsar, si Tumorang yang punya gedung ini. Ya, Pak. Dul. Joy, Bang. Kok tangan gede amat? Aye, namanya Nonon Sari Bananan. Iya, emaknya si Dul. Tuh lihat no, paling ganteng di kantor ini. Ganteng dari mana, Tante? Dilihat dong, ganteng juga saya. Apaan sih lo? Ikut-ikutan aja. Orang gantengan gue. Cek DNA deh, cocok juga gue jadi anaknya. Hah? Kok lo berebutan jadi anaknya emak gue sih? Sebentar. Listrik sudah menyala. Aku mau permisi dulu. Oh, Ya? Iya bang, iya bang. Permisi. Emak gue kenapa gagap ya? Bingung. Pemari bonekanya sama coklatnya. Mau lihat no laki, oke banget. Mak, aduh, mak gue kenapa sih? Ini puber ke-10 kali ya. Aduh, mayat umur, Mak. Pak, tunggu Pak. Apalagi sih? Ini Bobo. Aduh, jangan sekarang deh. Ini di kantor kan malu banyak orang. Kok bobo sih? Boneka. Hah? Ini boneka. Iya, aku tahu boneka. Alamak. Masa berang-berang sawah? Pink, ngejreng pula. Gimana sih? Ini, sekalian sama ini nih coklatnya. Aye sengaja beli itu boneka ame Cocolan. coklat. Ah, macam mana sih? Kok aku dikasih boneka? Emang aku anak cewek? Nah, udah bawa aja. Gimana sih? Masa dikasih boneka? Kalau coklat, oke lah. Permisi. Kali aja kangen sama Aye. Kenapa lu dengerin aja? Tempong. Dul, tolongin emak dong. Tolongin apa lagi sih, Mak? Kan kita udah quality time. Kita udah shopping, kita udah makan enak, kita udah jalan-jalan. Kurang apa lagi tuh? Emak tuh pengen ketemu lagi sama si Ucok. Oh, emak soalnya kayaknya nih ya, rasa-rasanya nih ya, emak tuh falling in love sama dia. Falling in love. Kok bisa? Emak. Emang Joy nggak salah dengar tadi barusan? Falling in love. Waduh, falling in love. Ah, Dul, emak lu nggak salah makan tadi kan? Hah? Abang lu udah pastiin nggak dicampur nape gitu di minumannya. Sembarangan aku ngomong. Mak tuh inget umur. Kagak cocok kawin lagi, Mak. Lu bagaimana sih, Dul? Lu kagak lihat nih, emak lu, body emak, lihat. Kan masih kayak bas betot, kinyis-kinyis, kenyal-kenyal gitu. Masih pantes dong emak tuh bersanding ame si Ucok. Mak Non, maaf nih. Joy cuma ngingetin doang. Emang Mak Non lupa tujuannya kemarin ngapain? Ah, katanya mau ngeliat gebetannya si Dul. Entu si Bita. Iya kan, Dul? Iya kan? Apaan? Tuh pere. Ih, emak tuh kagak demen sama tuh pere. Dia tuh songong tau gak sih? Si hombing, kalau bahasa gaulnya si hombing, sombong. Lu mendingan Puput Melati aja deh sama Dese. Apaan Putus tuh? aja sama Dese. Hah? Putus. Emang kapan jadian? Hah? Jadi lu Bohemian Rhapsody ya? Apaan tuh, Mak? Bohong. Ribet deh bahasanya mak lu, Dul. Kamu ikut meeting sama vendor ya? Ngapain ngajak Devi? Gak. Ya kalau misalnya vendor minta dijelasin teknik kayak Bu Ratna kemarin gimana? Emang ngerti? Makanya kita butuh Devi. Maaf, Mbak. Saya jadi ikut apa enggak? Nggak. Ikut. Poppy boleh ikut nggak? Nggak. Iya, cocok. Pak Kiki. Siap. Genset udah beres, udah nyala ya. Nih, kartu nama. Kalau ada apa-apa hubungin aku. Siap, Pocok. Mudah-mudahan Pocok bisa beli lagi genset yang baru. Nggak masalah, itu soal kecil. Kau kan tahu aku siapa. Iya. Mama, jangan ngambek dong. Mama. Masa mau pergi sendiri sih? Dul mana tega. Emak kagak demen kalau lu bohongin. Jadi ini nih sebabnya kenapa lu tuh jarang banget telepon emak. Kalau boleh jujur sih, iya, Mak. Abis Dul bosen, Mak. Tiap ditelepon, nanya kapan kawin. Tiap ditelepon, nanya kapan kawin. Mak telepon mulu, Dul kapan kawinnya? Mak, lagian juga kalau Dul udah punya calon, Mak orang pertama yang Dul kenalin. Iya tapi kapan, Dul? Kali-kali aja ini nih bisa jadi permintaan emak yang terakhir sebelum emak pergi loh. Mak, ngomong apaan sih? Sembarangan aja kok ngomong. Jangan kayak gitu dong, Mak. Mak, Dul tuh sayang sama Emak. Pengen ngebahagiain Mak. Mak yang sabar ya. Iya deh, Dul. Maafin emak ya. Iya, Mak. Soalnya emak kan juga sayang banget sama lu. Iya, sama. Lu kan anak emak satu-satunya. Emak tuh pengen banget lihat lu tuh kawilarang. Kawilarang apaan? Kawin. Iya, soalnya kalau urusan lu nih udah beres, emak tuh maunya lu juga cariin jodoh buat emak. Ya. Emak, dulu aja belum, emak lagi. Peluk dulu dong, emak sayang. Aduh. Aduh. Dul, Dul, lu sayang banget pan sama emak. Sayang banget. Sayangnya? Kalau gitu, mau tolongin emak kan? Tolongin apa, Mak? Nah, emak tuh pengen banget curahin perasaan emak ame noh, si Ucok noh. Beneran, Mak? Iya. Kamu bercanda nih? Iya, tolongin. Ini serius? Ayo atuh. Pak Ucok, tunggu dulu. Saya mau bilang, ada yang mau ngomong. Ayam, kok ayam? Apa? Aspal. Apa sih? Aye. Mau bilang. Iya. Aye. Susu. Suka. Iya. Aku juga suka. Aye juga. Pokoknya ye kalau aye tuh rasanya ye udah gagap ye, terus ame jantung aye duk dakdik. Dakdikduk kali. Duk dakdik. Iya. Itu ame itu sama keringet dingin, piu. Itu ye. Banyak. Iya, itu tandanya stroke. Stroke. Aye, itu jatuh cinta. Aku juga. Sama. Cinta kali aku sama kau. Tapi aku cinta sama coklatnya. Sama coklatnya? Aku ini sudah beristri. Punya anak pula. Cucu dua. Macam mana sembarangan aja kalau bicara. Ya sudah, aku permisi dulu. Ngomong aja susah. Gue.